Giliran disamperin malah keringat dingin. Apa ini guys? Cewek. Coba kita lihat. Kenapa? Jalan aja. Manggil? Sini. Manggil Ah, ya? mampus lu bang lu. Enggak teh. Ada apa? Enggak. Mau WhatsApp? Ceweknya lebih berani daripada Instagram. cowoknya. Enggak jadi. Enggak. Mau apa? Enggak. Mau apa? Enggak. Ini saya di home ya? Enggak. Sini. Iya, aku mau pasang internet Enggak, Kak. dong. Enggak. Aku mau pasang dong, Kak, Kak. pasang aja di Grab enggak? Kemana? Enggak.